Huijak koktwmani bisingtwi Khowai Bwrwi thanani police Paharmura amchoi raid khlaiwi manjakha 78 bottle phatar hani dal bidal brand ni chuwak. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai Bwrwi thanani police. Patimungno twi Khowai Bwrwi thanani SI saka borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani Khowai Paharmura amchaini Sitendra Debni nogo kwbangma marini phatar hani chuwak eba foreign liquor tongo hwnwi. Aboni yagulono Khowai Bwrwi thanani kaisa team thangwi raid khlaimani koktwma, aboni yagulono o nogo manjakha 78 bottle phatar hani dal bidal brand ni chuwak. আজ বিকেলবেলা আমাদের কাছে খবর আসে যে পহরমুড়ায় একটি বাড়িতে হিউজ কোয়ান্টিটি বিলেতি মদ নিয়ে স্টক করা হয়েছে। তো সেই মোতাবেক আমরা ওনার বাড়িতে রেড করি। রেড করার পর সার্চ করে ওনার বাড়ি থেকে 78 varieties type foreign liquor তাদের বাড়িতে পাওয়া যায় এবং ওনাকে সহকারে আমরা সেগুলি সিজ করে থানায় নিয়ে আসি। যার বাড়ির থেকে মালগুলো উদ্ধার হয়েছে, ওনার নাম কি? ওনার নাম সুদেন্দ্র দেব। Aboni yagulono nokni nokphangno arrest khlaikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Khowai Bwrwi thanani police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo swngcharidi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo swngcharina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri.